Zoo, cog tas na, peb cog tas tav su ces peb yuav los mus noj su na. Tav su ces sawv daws yuav los mus noj su. Peb kuj cog tas ntau kawg na, qhov puag tom no peb cog du lug li na. Peb soj noj mov tso. Sawv, peb puag tod peb rau qhov zaub ne nqa peb. Peb, tsis peb, peb nqa qhov zaub no peb tsev. Lawm, peb mus noj su lawm. Cov nplej puas sab thiab? Sab kawg. No yog nkauj Hmoob, no tsis tau muaj txiv, twb nyiam los koj noj tau. Peb noj su tso na. Peb cog cog ib tav su no ces seb plab yus puas noj su tso. Peb lub tsev liaj yog lub pem no na. Tsev liaj pem no. Mus saib seb kuv niam ua su dab tsi pem no na. Cog liaj ces kuv niam los ua su ua ntej tos peb na. Saib seb ua dab tsi pem no. Cov no yog cov zog na, los zaws, los noj su zaws. Peb ces nyob li no na, nyob li no. Peb tsev lub no, ntxuav tes ntxuav taw tso lawm. Coob kawg nkaus los ntxuav tes ntxuav taw. Kho siab kawg, mus nkawd puag pem toj siab na. Ntxuav tes ntxuav taw huv si. Hnub no tuaj nrog peb cog liaj na, peb nej mus xam phaj seb lawv lub npe hu li cas thiab lawv xam mob tsi. Xam phaj tus hluas nkauj ntawm no. Nyob zoo, koj lub npe hu cas? Maiv Xyooj los xam mob tsi os? Nyob nej lub zos no lub npe hu cas? Naj Poom los? Es puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Yog muaj cov neeg nyiam rau los puas nyiam thiab? Nyiam thiab yom ha. Es dab tsi ne, koj yog xeem Hmoob Hawj, lub npe hu hais tias Maiv Xyooj no. Leej twg nyiam nrog rau na, tus no tsis tau muaj hluas nraug na, zoo nkauj thiab. Qhov nej zoo nkauj tham mas xaj xwb li, hnub no zoo nkauj tham mas xaj na. Leej twg nyiam kuj nrog tau loj siab, loj siab zoo nkauj ntxiag qhov nej pom na, nyuam ntxhais nyuam qhuav loj. Leej twg nyiam nws ces sau ntawv rau nws tus lej teej no. Kuv coj nej xam phaj ib tug hluas nkauj tom no thiab. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Hnub no nej tuaj cog liaj puas sab thiab os? Nej tuaj ua zog os? Tuaj ua zog los yog tuaj nrog twg cog na? Daim liaj no nej daim os? Tsis, tuaj ua zog ka. Hnub no nej tuaj cog tsawg leej os? Koj lub npe hu cas? Hu xeem Hmoob tsi? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis, lawv kuj loj siab zoo nkauj ntxiag li qhov nej pom no thiab. Hnub no kuj yog tias lawv zoo nkauj tham mas xaj, hnub no lawv tuaj ua teb ces lawv kuj zoo nkauj tham mas xaj, leej twg nyiam los kuj nug tau. Koj puas muaj npawb xov tooj tej os? Koj tus Facebook sau li cas os? Neeg ntxim nyiam os. Koj puas ntxim nyiam mas? Los, los, es koj puas kam qhia koj tus lej xov tooj rau hauv no, yog muaj neeg nyiam no lawv ho tau sau ntawv rau koj. 368344054. 368344054. Leej twg nyiam ces kuj sau ntawv rau na, tseem yog nkauj laug, tseem yog nkauj mog, nyuam qhuav loj, nyuam qhuav loj kiag no na, tus nyiam los kuj noog tau thiab. Ces li ntawd, koj puas muaj me ntsis lus faj rau cov phooj ywg nyob no thiab os? Tsis muaj li os. Ces li ntawd sib ntsib dua. Hnub no kuv tsis nco qab lawm, tom qab noog qhov ntxiv. Hnub no nej cov ntxhais tuaj cog liaj no puas coob leej thiab? Tus tau kuv xam phaj tag los ntawd lawm, puas tseem tshuav ob peb tug ntxiv thiab? Txhob nti ntsej muag puas laib os? Ntawd sib ntsib dua na. Nyob zoo. Nyob zoo. Tij no kuv hais me ntsis, xam phaj koj me ntsis thiab, hnub no nej tuaj liaj puas sab thiab? Thiab mas. Ces tib tso txaj muag. Mob ntuav tas siab li, ntuj tsis los nag liaj kuj tsis tau dej thiab. Tij no saib koj me ntsis hos. Ua cas neb muab dawj ko? Ob tug nraug laus no xam phaj neb saib, nkawd tuaj liaj tau no hnub nkawd ho puas sab cas thiab. Li no ces tuaj ua liaj, tsis khoom tu plaub hau ces plaub ntxov txoog. Ua ces noj quav yeeb. Kev ua tsheb kev puas, kev ua tsheb kev puas dej, liaj tsis laib dej ces ua nyuaj tiag. Ob niag, neb tuaj liaj tau no hnub es sab neb thiab? Nkawd yog noj quav yeeb ntag, yog xoo plaub hau ko. Xav hais li. Xav hais li. Neb puas nqhis yeeb a? Neb cov plaub hau khwb noj quav yeeb dhau neb puas quav tshuaj thiab no los? Khwb noj quav tshuaj tiag li. Tuaj ua liaj plaub hau ntev ntev ces tsis khoom tsis plaub hau ces khwb noj quav tshuaj kawg nkaus li, tab sis nkawd yog ob tug neeg tsim txiaj liaj teb xwb, nkawd kuj tsis quav yeeb quav tshuaj thiab. Kuj xav li cas, nkawd yog neeg yuag thiab ces coj nej mus saib ib txiv tub nqa yub kab ntawm no. Koj yub kab koj puas sab thiab na? Nyuam me tuaj nqa yub kab nrog nws yawg nqa yub kab, nrog nws yawg nqa yub kab mus yais rau liaj, pliag peb yuav cog. Nquag sim neej, nqa cov yub kab no mus rau nrad. Neb nqa tau tas, yawg neb nqa tau tas os. Tso tso nram koj los. Tias tso tso koj los ha. Koj puas sab thiab? Sab kawg. Nrog nws yawg nqa yub kab yais rau liaj. Koj lub npe hu cas? A Xom los? A Xom Xyooj los? Es koj phob, koj phob npe Nyoos no. Koj me ne? Hu Maiv Tis na. Koj yawg lub npe hu cas? Koj yawg npe yog Nom Xob no. Es hnub no koj tuaj nrog koj yawg nqa yub nplej os? Kuv no. Koj pog npe? Kuv pog no. Koj pog npe hu tias koj pog no. Los, es daim liaj no yog leej twg daim os? Koj daim os. Es hnub no nej ntiav neeg pes tsawg leej os? 16 leej os. Nquag kawg, nws thiab nws yawg nkawd nqa yub nplej. Tsis yog, no koj cov nws muaj nws ib hom nplej. Nqa yub nplej pub tod. Nquag kawg. Peb daim liaj tshuav ntau tsis txawj tas li.